Tamirci nerede? Şeyi yaparım. Aa tamirci. Tamirci bizim eve mi geldin? Bizim burada bozuk eşyalarımız var. Bak sen geç şöyle otur. Ben de sana bozuk eşyalarımızı getireyim. Sen bizimkileri de tamir et, tamam mı? Tamam. Yapabilir misin? Yapabilirim. Esra demiştin ya saç düzleştiricim bozuldu diye. Hemen gidip onu getir de tamirciye verelim, tamir etsin. Yapabilirim diyor. Yaparsın değil mi tamirci? Hadi çabuk getir de tamirci onu yapsın hadi. Nerede? Getir bakalım. Tamirci bakayım nelerin var senin tamir setinde. Su değil mi? Direkt anne. Bakayım. Bunlar var. Bunlar var. Bak ilk önce galiba bunu sökeceksin. Bunu tamir etmek için. Ondan sonra düzelteceksin. Al bakalım. Aç bakalım tamirci bey. Sen nasıl dersen artık sana kaldı. Tut Esila tut, tamirciye yardım et tut. Tek başına da yapamıyor galiba işini. Bir de sökmeye çalışıyor. Bir saniye sökebilecek mi? Elemanlı çünkü işte başka bir yer var. Burada vida var. Orada vida mı var? Evet. Sen de onu çıkaracaksın işte. Şimdi tut. Tut Esila. Tutup da yapamıyoruz. Yapamıyor işte, tutamıyor. Baksana biraz küçük ya elleri tamircinin. Söküyor şu an. Dur bakalım ne yapacak. Çok güzel söktünüz Başka ne yapacaksın? Hayır elime vurmayın da sakın. Ya tamirci ne yapıyorsun? Bu sefer de Esila'nın elini sakatladın. Şimdi bunun elini kim düzeltecek? Çocuğun elini sakatladı bir de gülüyor ya. Deli midir ne? Bacağıma da vurdu. Tamir edebilecek misin elini? Ya tamirci böyle vurarak tamir mi yapılır? Hayır ya sen ne yapıyorsun? Tamirci delirdi kaç. Tamirci delirdi. Ya hiçbir şey yapamadığı gibi bir de delirdi ya. Hayır vurma. Ya ne yapıyorsun kendine gel polis çağırırım bak. Kızım kaç saklan delirdi bu adam ya. Tamirci sen deli misin ne yapıyorsun? Çık dışarı. Esra kelepçe getir. Hemen kelepçe getir takıp atalım bunu evden. Yakaladım. Ben yakaladım Esra çabuk bant getir. Bant getir ellerini bağlayıp dışarı atalım. Verdim elimizde bant. Yakaladım çabuk bantı ver çabuk. Anne burada. Çabuk. Bant nerede? Sar bunun ellerini. Bunun ellerini sar bunu dışarı atalım. Sar. Bunun ellerini sıkı sar dışarı atalım. Bağla kızım bağla. Bağla dur tamirci. Dur. Kaçamazsın dur. Sardın mı? Sık sardın mı? Tamam kopar bantı. Canını acıtma tamircinin dikkat et. Çek kızım çek. Aferin. Bantlandı. İşte şimdi senin ellerini bağladık. Şimdi ağzını bantlayalım. Dur burada. Ağzını bantlayıp dışarı atalım. Dur burada. Bak tamam ağzı da bantlandı artık konuşamaz. Hadi dışarı atalım şimdi bunu. Gel. Çık dışarı. Çık deli tamirci. Bir daha seni eve almayacağız. Çık dışarı. Çık dışarı. Elini mi açtı? Ya çık dışarı. Aç kapıyı. Kapıyı aç hemen atalım. Kapıyı aç hemen atalım bunu. Çık. Çık dışarı çık. Kalsın orada kapat.